Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, namo buddhaya, salam kebajikan, salam sehat. Halo Sobat Dungus, kembali Anda menyaksikan podcast Bisa Sehat, bincang santai seputar kesehatan. Bersama saya Rahmada yang menjadi host kali ini. Dan seperti podcast-podcast sebelumnya, kita akan membahas suatu tema yang tentunya terkait dengan kesehatan. Namun sebelum menyaksikan podcast lebih lanjut, kami ingatkan kepada Sobat Dungus untuk jangan lupa memfollow media sosial kami di Instagram dan juga TikTok @rsudungus.jatimprov, dan kami meminta bantuan dukungan dari Sobat Dungus semua untuk mengklik subscribe, like, dan komen channel YouTube kami di RSUD Dungus. Dan tentunya jangan lupa untuk mengklik tombol notifikasi atau lonceng agar Sobat Dungus semua bisa mendapatkan notifikasi ketika kita mengupdate informasi terkini. Dan langsung saja kali ini kita akan membahas terkait batuk berulang pada anak. Dan pada kesempatan kali ini kita sudah hadir narasumber dari RSUD Dungus, yaitu Dr. Rasio, spesialis anak dari RSUD Dungus. Halo Dok, bagaimana kabarnya hari ini? Alhamdulillah baik Mas. Alhamdulillah. Dok, kita mengingat bahwa akhir-akhir ini ya Dok ya, cuacanya ini cukup ekstrim ya Dok ya. Pagi itu dingin sekali, siang itu sudah panas sekali. Nah, tidak menutup kemungkinan masyarakat ini kan sering atau bisa mudah terpapar dengan berbagai penyakit. Salah satunya mungkin adalah batuk ya Dok ya. Iya, nah, iya benar Mas. Tentunya batuk ini kalau sudah terkena pada anak-anak, itu kan kadang-kadang anak-anak batuknya berulang ya Dok ya. Iya, nah, benar. sebenarnya Dok, batuk berulang ini kenapa bisa terjadi pada anak-anak? Iya, ya Mas. Makasih Mas Mada. Jadi batuk, kita membicarakan batuk dahulu ya. Batuk itu bagaimana sih kriterianya? Batuk itu adalah suatu ledakan nafas ya. Dimulai dengan tarikan nafas dulu, kemudian dihembuskan secara cepat dengan dibatukkan, diledakkan. Seperti itu. Nah, pada beberapa kondisi terjadi batuk yang dia itu apakah batuknya itu panjang lebih dari 2 minggu, ataukah batuknya kurang dari 2 minggu, atau mungkin batuknya 2 minggu sembuh kemudian batuk lagi, 2 minggu sembuh batuk lagi, kayak gitu. Ada pula yang seperti itu. Nah, ini yang kita mau bahas itu sebenarnya adalah yang batuk berulang yang tadi Mas, yang anak saya kok 1 minggu batuk, terus kemudian sembuh 3 hari, batuk lagi, sembuh lagi, terus batuk lagi. Itu sebenarnya permasalahannya, penyebabnya itu banyak banget ya. Kita urut dari yang pertama itu adalah batuk yang 2 minggu awal itu disertai awalnya itu demam ya, kemudian 1 minggu awal itu kemudian demamnya sudah turun, kemudian turun, kemudian 2 minggu kemudian habislah batuknya. Itu adalah batuk dikarenakan virus ya, yang normalnya sekitar 2 minggu dia sudah selesai ya, mau tidak mau dia sudah selesai. Yang kedua adalah batuk yang terus menerus ya, batuk yang terus menerus itu bisa jadi ada bronkitis juga bisa, TB bisa ya. Yang ketiga adalah batuk yang berulang. Batuk yang berulang itu mempunyai karakteristik tersendiri. Misal nih batuknya malam dan sebagainya ya. Itu bisa dikategorikan batuk asma. Nah, itu yang mana nanti tergantung dari pemeriksaan. Seperti itu Mas. Baik, seperti itu ya Dok ya. Nah, kalau kita berbicara batuk berulang nih ya Dok ya, saya yakin bahwa parents yang ada di rumah yang punya anak-anak ini pasti khawatir. Mungkin apa yang bisa dilakukan oleh parents ini ketika anaknya mengalami batuk berulang? Baik, jadi kalau misal batuk itu terjadi hanya sesekali saja, misal nih 2 bulan sekali batuk, 3 bulan sekali batuk, yang mana dia itu sembuh secara otomatis di hari ke-14 ya, parent tidak usah atau orang tua tidak usah khawatir ya, itu adalah batuk dikarenakan virus tertular ya. Tetapi kalau misal batuknya itu setiap minggu sekali, setiap 2 minggu sekali, setiap bulan sekali, alangkah lebih baiknya diperiksakan ya. Nah, kemudian apa sih yang bisa dilakukan di rumah? Yang pertama, tenangkan diri dulu. Yang kedua adalah bisa menggunakan aromaterapi sendiri di rumah, misal kayak balsam oles seperti itu, atau mungkin
air yang dihangatkan sehingga keluar asapnya bisa, tetapi memang harus hati-hati, takutnya terkena luka bakar seperti itu. Ya, itu adalah langkah awal. Yang ketiga adalah menghindari polutan. Jadi faktor lingkungan itu sangat penting ya. Dimana menghindari polutan seperti apa, Dok? Seperti asap rokok ya. Jadi jangan sampai ortu yang merokok itu bersama dengan anak ya. Merokok di dekat anak itu sama sekali tidak diperbolehkan. Jadi merokoknya di luar rumah. Ya, kalau mau merokok di luar rumah, kemudian kalau masuk ke dalam rumah harus langsung mandi, ganti baju, ya, keramas, kemudian sikat gigi supaya badannya sudah bersih dari bau rokok. Kenapa kok bau rokok itu berbahaya? Karena bau rokok itu sendiri adalah zat kimia yang sudah terbang sampai ke hidung. Apabila ibunya kan pasti tidak merokok ya. Apabila ibu itu sudah mencium bau rokok, berarti zat kimianya sudah sampai ke hidungnya ibu. Secara tidak langsung pasti akan sampai ke paru-paru bayi juga. Nah, itu yang tidak boleh. Kemudian polutan yang berikutnya adalah obat nyamuk ya, tidak boleh memakai obat nyamuk, semprot, bakar, elektrik tidak boleh. Kemudian asap bakaran rumah tangga juga tidak bisa ya. Terus kemudian yang terakhir yang paling sering adalah anak itu suka jajan. Ya, apalagi anak-anak yang preschool atau yang mendekati sekolah atau yang sekolah, batuknya kok tidak sembuh-sembuh, bisa jadi karena jajanannya yang terlalu ekstrim, terlalu banyak, terlalu variasi, terlalu tidak sehat, seperti itu. Gitu mungkin ya. Baik, berarti higienitas dari orang tuanya juga termasuk salah satu yang harus dilakukan ya, Dok ya. Ya, harus. Orang tuanya bekerja atau beraktivitas di luar rumah, harus disiplin. Walaupun tidak merokok, tapi bisa menjadi perokok pasif ya, karena mungkin ada debu atau dan sebagainya itu bisa menempel di baju ya, Dok ya. Ya, sangat benar. Tadi saya menarik, Dok, ketika dokter menginformasikan bahwa batuknya ini terbagi menjadi beberapa. Mungkin salah satunya adalah indikasi TB ya, Dok ya. Nah, kalau batuk berulang pada anak itu apakah sudah dipastikan itu adalah TB, Dok? Nah, untuk memastikan dia TB atau tidak, TB itu memiliki karakteristik batuk yang pada anak itu karakteristik batuknya adalah dia berkepanjangan ya, non remitting, dan dia tidak pernah berhenti. Jadi selama 2 minggu itu dia bukannya kumat-kumatan, hilang timbul tidak, tetapi dia tuh semakin lama semakin tinggi batuknya ya. Terus kemudian kita sebagai dokter ya di rumah sakit Dungus itu pasti akan memastikan ada ndak bakteri TB-nya di dalam tubuh si anak dengan cara tes Mantoux atau tes IGRA tes ya. Terus kemudian kita cek bilasan lambungnya atau mungkin dahaknya ya. Yang terakhir adalah kita cek ronsennya, ada terbaca flek TB-nya atau tidak, seperti itu, Mas. Baik, kalau berbicara terkait TB ya, Dok ya, ada nggak sih sesak gitu, Dok, di anak? Kalau ada. Nah, biar parents yang yang saat ini sedang menonton podcast kita itu biar tahu bahwa anak kita itu batuknya ada dengan sesak atau enggak, itu seperti apa? Oke. Jadi ini memang sering juga dialami oleh orang tua ya. Anaknya datang dalam keadaan batuk plus sesak. Ya, gimana caranya mengetahui sesak ya secara awal ya? Yang pertama adalah melihat hidungnya. Nah, melihat hidungnya, melihat apakah ada nafas cuping hidungnya mekrok, mekar ya. Pada saat dia bernafas, mengambil nafas, dia mekar hidungnya. Hembuskan nafas lagi, menciut. Tarik nafas lagi, mekar lagi. Terus kemudian dilihat untuk dinding dadanya seperti apa? Dibuka bajunya, dilihat ya. Apakah tarian dinding dadanya itu kelihatan. Jadi tulang iganya kelihatan, dia kelihatan nafasnya cepat ya, kelihatan nafasnya cepat. Jadi 2 itu saja sebenarnya sudah cukup untuk membawa diperiksakan lebih lanjut untuk memastikan berapakah saturasi oksigennya. Saturasi oksigen itu adalah oksigen yang dihirup oleh pernafasan sampai ke ujung jari. Ujung jari itu berapa? Normalnya adalah 98%. 98%. Iya, seperti itu normalnya. Baik, kita kembali lagi ke batuk berulang ya, Dok ya. Saya yakin parents yang ada di rumah ini juga ingin tahu bagaimana mencegah ketika anak-anaknya biar tidak terjadi batuk berulang. Kira-kira seperti apa? Baik.
Jadi kalau misalnya diagnosa dari dokternya itu hanya karena infeksi virus, ya berarti kita harus kembali ke zaman COVID dulu, yaitu isolasi diri dengan menggunakan masker. Nah, itu yang paling penting. Yang kedua, biasanya kadang itu batuk berulang itu terjadi pada anak-anak yang dititipkan di daycare. Kenapa? Karena anak-anak yang dititipkan di daycare berarti dia temannya banyak banget ya, dan kadang itu di daycare itu anak sakit juga dimasukkan daycare, dititipkan, sehingga apa? Penularan batuknya menjadi sangat cepat. Ya, itu yang pertama. Terus yang kedua, kalau misal batuknya itu memang batuk asma ya, jadi kalau batuk asma harus dikontrol sama dokter. Harus misalnya terlalu rapat batuknya 1 bulan sekali sudah batuk, ya berarti harus memakai obat kontroler berupa obat hisap. Itu ada di Dungus nanti. Ada ya dok ya? Ada. Jadi lengkap. semua pelayanan terkait batuk dan juga anak di RSUD Dungus itu sudah lengkap sekali. Ya, dan Mas, itu semua sudah di cover oleh BPJS. Wah, luar biasa sekali ya dok benar. ya. Dok, ini mungkin terakhirnya nih dok ya, terkait tips and trick. Nah, buat bunda-bunda yang ada di rumah yang menonton podcast ini tentang penanganan pertama batuk berulang pada anak. Ini pertanyaan terakhir nih dok. Oke, baik. Jadi yang pertama adalah lingkungan Mas ya, yang tadi polusi ya, polusi udara itu tadi mulai dari rokok, terus asap bakaran, terus kemudian obat nyamuk, terus kemudian memakai masker, terus kalau mungkin di lingkungan itu daycare tadi ya. Tetapi juga kita jangan lupakan ada vitamin dan imunisasi. Itu sangat penting. Jadi yang pertama adalah vitamin ya. Vitamin yang diwajibkan saat ini adalah zat besi dan vitamin D. Itu dua itu ya. Dosisnya akan disesuaikan dengan usia ya. Terus yang kedua adalah imunisasi. Jadi imunisasi itu yang paling banyak mencegah terjadinya batuk berulang atau batuk yang infeksi berat ya. Itu ada DPT pertusis ya, pertusisnya itu diambil dari pertusisnya atau HIB-nya, itu biasanya di usia 2, 3, 4 bulan itu sudah diberikan secara wajib nasional ya. Terus kemudian imunisasi pneumonia itu juga sudah di cover pemerintah di 2, 3, 4 ya. Terus yang terakhir adalah imunisasi influenza, itu juga wajib, tetapi memang belum di cover oleh pemerintah alias swasta berbayar. Jadi sebenarnya yang paling penting juga adalah imunisasi. Semakin sering anak imunisasi, semakin lengkap imunisasinya, maka itulah yang bisa kita wariskan kepada anak ya, imunitas, kekebalan, kekuatan fisik yang kita bisa wariskan kepada anak ya. Itu dari imunisasinya. Mungkin itu sih yang bisa saya jelaskan untuk batuk berulang. Kalau dari Rumah Sakit Dungus, segala imunisasi saat ini sudah ada di Rumah Sakit Dungus. Jadi benar-benar nggak usah khawatir nanti nggak ada di Dungus gitu. Insya Allah kita ada semua. Wah, luar biasa sekali informasi. Terima kasih dok atas kehadirannya. Terima kasih atas informasinya, sharing ilmunya. Terima kasih sudah hadir di podcast Bisa Sehat kali ini. Dan kami sampaikan kepada Sobat Dungus, jangan lupa untuk terus menyaksikan podcast-podcast kita yang lainnya yang tentunya juga bermanfaat untuk Sobat Dungus semua. Kami ingatkan juga untuk terus menyaksikan podcast-podcast kita yang lainnya. Dan jangan lupa untuk berobat di RSUD Dungus, karena RSUD Dungus melayani dengan tulus. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.